Ini Jambi tanggal 17 Januari. Hujan dari jam 2 malam ya guys, sampai setengah 8. Belum terang juga. Ini sumurku sampai peres sama tanah ya guys. Ini kalau nggak ada cincin batu merahnya ini bahaya banget. Karena sudah peres sama tanah ya airnya. Untung hujannya hari Sabtu ya guys. Jadi emak-emak santai, nggak ngantar anak ke sekolah. Dinikmati hujannya sambil minum teh sama makan kue. Mantap.